السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نواصل دائما مع تلاميذ السنة الرابعة ابتدائي، ومع الشرح باللغة العربية كتاب المدرسي. هنا page 19، صفحة 19. C'est bon. Je m'entraîne، يعني أنا أتدرب. Présente la maison, présente la maison de Majid، puis lis le texte. قال لك présente la maison de Majid، puis lis le texte، يعني présente يعني قدم بيت مجيد، puis lis le texte، أقرأ النص. La maison de Majid، يعني بيت مجيد. La maison de Majid est dans le quartier. واش من quartier هذا؟ Le quartier أعطت لا قبل ساعة، عفوا. هاي la maison de Majid، la maison de Majid. عندك هنا عطاك quartier، وين بلاصة؟ Quartier Amirouche. عطاك la photo هذه، c'est la maison de Majid. عطاك le quartier تاعها، اسمه ال quartier Amirouche. عطاك واش اكثر؟ Porte، هاي la porte، هاي كاينه porte هنا و porte هنا، الكراج هذا، la porte de la maison ها هي. ومن بعد façade، هاي الواجهة تاع la maison، هذه هي la façade. واش عطاك؟ Fenêtres، les fenêtres، هاي fenêtres، 2، 3، 4. واش عطاك؟ تيراس، هاو la terrasse، ها هي la terrasse، ها هي la terrasse. واش عطاك؟ Garage، هاو le garage، ها هو garage، ها هو. وبعد واش عطاك؟ بالكون، قداه كاين بالكون؟ 1، 2، 3، 4. وبعد واش قلت؟ Présenter هذا. La maison de Majid est dans le quartier. واش من quartier؟ غنجيو هنا la photo بالك، quartier Amirouche، Amirouche، نحطو هنا quartier Amirouche. C'est une maison peinte، هو بيت مسبوغ، peinte يعني مسبوغ، de toutes les couleurs، de toutes les couleurs. بيت بالفرنسية au féminin، مش نقولوا la maison، نحن نقولوا بيت اسم مذكر، بس en français اسم مؤنث. Peinte de toutes les couleurs، مسبوغة بكامل الألوان، يعني مجموعة toutes les couleurs، يعني بألوان كثيرة. هنا واش عندنا؟ أولا est orange. واش هي ال orange؟ واش هو نفركتو هنا orange؟ واش هي؟ La façade، هذه يقولوا لها façade. ها هي la façade، عندنا la façade هي الأولى، حطينا la façade. La façade est orange. Les واش هما؟ Les sont bleus، sont bleus. Les balcons، راهم balcons، 2، 3، 4، sont bleus، sont bleus. يعني les balcons ها هما، كيف تكتب les balcons؟ ها les balcons sont bleus، مسبوغين بالازرق. La de la maison est rouge. وش هو؟ La porte. وش هي les rouge؟ La porte، هاي la porte، نحطو la porte لهنا. La porte de la maison est rouge. La est marron. وش هو les marron؟ هذه واش نسميوها؟ La terrasse، la terrasse. وين هي la terrasse؟ ها هي la terrasse، terrasse est marron، هاي la terrasse est marron، la terrasse est marron، est marron. Les sont jaunes. وش هما les jaunes؟ Les fenêtres. هاي كيف تكتب les fenêtres؟ هاي les fenêtres هنا عندك، تحطها لهنا. Les fenêtres sont jaunes. درك هنا la du garage est verte. وش هي؟ La couleur، la couleur du garage est verte، la couleur du garage، لون هذا الجراج، هذا المرآب باللغة العربية، est verte. المرآب بالفرنسية le garage، c'est masculin. نتمنى أن هذا التقديم، أن احنا ركزوا كامل السنة الرابعة، ننصح السنة الرابعة أنهم يركزوا على هذا la maison de Majid، لأنه la maison de Majid بربي إن شاء الله في الامتحان يجيهم حاجة كما هذه. يعني par exemple يعطيهم les fenêtres، يعطيهم هذا ويقول لهم وصفوا البيت، حتى في production écrite يعطيهم هذا. نتمنى ان هذا الفيديو القصير عجبكم، présentation شرحنا لكم باللغة العربيه. نتمنى انه عجبكم. اذا عجبك الفيديو انقر like وانقر زر الاشتراك حتى ياتيك كل جديد من المدرسة الحرة للغات.